This girl, you no go collect fresh bread when they carry bread come. Eh? I've warned you, my customers, they don't like bread wey no fresh o. You go Before I even talk to them, they don kick their motor dey go. Wey people too dey come. Carry those beans outside. You have to keep them in that side. Me, I dey fear rent o. Make rent no come with our beans today o. Don't worry. Things don cost now for Garki market o. Make you know how you dey put jara for people. I no dey like am o. Because I see wetin you do the last time wey you sell rice. Una give one biscuit make I chop, abeg. Una give one biscuit make I chop. How much o? Na 50 naira na. Ah. You know, I no too like biscuit like that. Madam, madam, anyone, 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 anyone. Any, give me anyone, anyone. Ah, madam, madam. Madam, I hope say you get change. Na manage, you dey manage. Madam Joy. Awesome, are you here? Good afternoon, madam. Well done. I don come again o. I know na. You know say this lockdown now, things hard. Abeg, you just send me one mudu of beans, make I go cook for house. Beans dey na, how much you want like this? Na just one mudu now. Eh, you hold change, abi? Put rice one cup. You hold change. Na the same way we do that time now. Give me leather. Hmm? Okay. The same way we do that credit something. I go pay you if we resume work. Ma give you this. Hey! You say wetin? I go pay you if we resume work. You know say this lockdown now. See, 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 Chekwero. I don't understand. If na credit they dey give me for Garki, you go dey see anything you wan buy for this market. Madam, this na life and death. My children dey hungry. I dey hungry. No, na me no get children. Na my belle no fit to born. Abi? Make I tell you something. You see this shop, eh? Na you like am down. You dey hear me? You know how much wey be paint of rice now? Madam, I go pay you. If they resume work, I go pay you, madam. Abeg, pay the one wey you don buy finish, eh? If na credit they give for Garki, I swear this shop go don close down. Pay the one wey you don do finish. Oya, if you just Oya, you don pay your 50 naira biscuit. You don pay am? I go give you money now. Abeg, give me the money. Ah, no be fight now. Ah. Ah, na wow. Abeg, if you just give me water, make I drink. Which water? Which kind nonsense be this one now, eh? If na so, you dey give me credit for Garki market. Madam, calm down. You no go understand. Na so he send him wife that time. This woman come carry Easy Bite. You see, brother, see the bread. Easy Bite. Ah, na big one o. Carry two mudu of paint. Rice. Beans. I never see the money. I no wan give you total. Hello, good afternoon, ma. Come here, come here, brother. No, I don't drink bottle Coke. I need plastic. Hey, na there the fuck up dey, brother. Ah. Hey, brother, I get Fanta, I get Kunu. This one na big man. Why you no put Coke inside fridge now? Let me see. Let me see. This one, this one. Yeah. This one na nice one. Na energy drink sef. Make sense. Why is this young man like this? Brother, this life, eh, e don cast. So I don dey owe me credit since. If you wan come carry another credit matter again, come carry this day. Today na Sunday o. Wetin I wan do? How much is he owing you? Huh? How much is he owing you? Brother, na 1K. Everything wey you don buy na 1,000. I no wan come add another 1,000. Oh, you know what? You know what happen? I'm not with cash. I'm going to do transfer for you now. You wan do transfer? Oh, Basira, write account number for this one. Right, this is money. I'll pay with this money. I'll pay with it. Ah, brother, this life is real. Ah, brother, people like you rare o. Thank you. Ah, Coke. Ah, plastic no dey, na bottle you want. Every house no cost. Every house no cost.